Ял хуҫалӑхӗнче тӑрӑшакансемшӗн ҫуллахи хӗрӳ тапхӑр пуҫланчӗ. Уйсенче курӑк ҫулаҫҫӗ, выльӑх валли утӑ хатӗрлеҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах ялти уйрӑм хуҫалӑхсенче ӗне шучӗ чакса пырать. Ҫакӑ мӗнпе ҫыхӑннӑ тата хресченсене мӗнле пулӑшу памалла? Кун пирки республикӑри сӗт туса илекенсен пӗрлешӗвӗн ларӑвӗнче калаҫрӗҫ. Шел пулин те, республикӑра ӗне шучӗ сахаллансах пырать. Иртнӗ ҫулталӑкра кӑна ҫак кӑтарту 2% ҫурӑна яхӑн чакнӑ. Ҫавна май сӗт те сахалрах сунӑ. Ӗне шучӗ пуринчен ытла Куславкка, Ҫӗмӗрле тата Вӑрмар районӗсенче сахалланнӑ. Халӑхшӑн выльӑх тытасси тӑкаклӑ. Сӗт хакӗ те ытлашши савӑнтармасть. Ҫавах та иртнӗ ҫулхипе танлаштарсан вӑл палӑрмаллах хакланнӑ. Сӗт-ҫу тирпейлекен предприятисем пӗр кило сӗте вӑтамран 21 тенкӗ те 91 пуспа туянаҫҫӗ. Ку вӑл пӗлтӗрхинчен 31% ытларах. Ял хуҫалӑх министерстви вырӑнти ертӳҫӗсен умне выльӑх шутне ӳстерме тӗллев лартать. Кӑҫал кӑна хресчене пулӑшмалли икӗ ҫӗнӗ программа пурнӑҫа кӗрет. Ҫӗнӗ программа вӑл агростартап ятлӑ. Вӑл мӗне пӗлтерет? Ҫакӑнта кам ӗҫлесе кашни фермер ӗҫӗпе е вӑл ЛПХ товарне тепре килте выльӑх тытать этемскер ҫитӗнтерет. Вӗсем ҫак агростартапа кӗрсе кайсан ваши 3 миллион и 4 миллион таран укҫа илме пултараҫҫӗ. Эпир халь агроинноваци предприятинче кашни кӗҫерникун вун сехетре ҫакӑн программисем пирки кашни эрнере каласа паратпӑр. Ҫӗнӗ тепӗр меслет пулӑшу вӑл ҫак кооперативсем хӑйсен членӗсем валли илме пултараҫҫӗ. Мӗнле калаҫҫӗ, вырӑсла расходный материал. Ҫак хӑйсен кооператив членӗсенчен е сӗт илеҫҫӗ, е илеҫҫӗ тырӑ, е купӑста илеҫҫӗ. Ҫавсене илнӗшӗн государство ҫак тата дотаци парать. Ҫавӑн пирки ҫак ҫӗнӗлле ҫӗнӗ формӑсем вӗсем ҫакӑнта ялта пурӑнакансене кам ӗҫлесшӗн, ҫавсене пулӑшма палӑртать. Сӗт туса илекенсен союзӗн ларӑвӗнче патшалӑх пулӑшӑвӗ фермер ӗҫне пуҫӑнас текен кашни ҫыншӑн усӑллӑ пулмаллине палӑртрӗҫ. Выльӑх-чӗрлӗх ӗрчетессинче чи йывӑрри алӑ ҫавӑрса ярасси. Если ферма тӑвать тӑватҫӗр пуҫ валли или ытларах, значит, вара ҫав ҫын чухне вӗсем патшалӑхран пулӑшу илме пултараҫ. 25% йӑлт тӑкаксенчен. А вот пӗчӗкрех хуҫалӑхсем, кам икҫӗр пуҫ анчах усен вара ҫав пулӑшӑва илеймасть. Пирӗн шутпа ҫак пӗчӗкрех хуҫалӑхсене тоже аталанма май памаллах. Чӑваш Енре халӗ 207 пин ытларах мӑйракаллӑ шултра выльӑх шута илнӗ. Ку вӑл, паллах, нумай мар. Ӗне шучӗ сахалланать пулин те сӑвӑм майӗпен ӳссе пырать. Республикӑра ҫулталӑкра 10 000 тонна сӗт антаракан ӗнесем те пур. Кунта ҫӗнӗ технологисен тӳпи пысӑк. Хӑш-пӗр хуҫалӑхра эмбрион трансплантацийӗпе ӗҫлеме пуҫланӑ. Урӑхла каласан, ӗнесемпе пушмак пӑрусене нумай сӗт паракан выльӑхӑн вӑрлӑх пайӗпе пӗтӗлентереҫҫӗ. Ҫакӑ пирӗн хуҫалӑхсемшӗн пысӑк ҫӗнӗлӗх. Эмбрион лартса ҫӗнӗ пысӑк тухӑҫлӑ сӗт паракан ӗнесем хӑйсен хуҫалӑхӗнче туса курсассӑн вара пирӗн те вӑхӑчӗпе ҫавӑн ҫине куҫма май пулать пуль. Эмбрион лартса ҫӗнӗ пысӑк тухӑҫлӑ сӗт паракан ӗнесем хӑйсен хуҫалӑхӗнче туса курсассӑн вара пирӗн те вӑхӑчӗпе ҫавӑн ҫине куҫма май пулать пуль. Ултӑ пин ытла сӑватпӑр, 7 пин майлӑ. Вара ҫак эмбрион куҫарса лартсассӑн ӗнесене пӗрленнӗ чухне 8 пин ытла сума пулать теҫҫӗ. Ну, пурӑнсан куҫ курӗ. Ял хуҫалӑх министерстви халӗ мӑйракаллӑ шултра выльӑх усракансене ӗнесене искусствӑлла майпа кӑна пӗтӗлентерме хистет. Ҫапла майпа чир-чӗртен сыхланнипе пӗрлех выльӑх ӑратне те, унпа пӗрлех сӗт сӑвӑмне те ӳстерме ҫӑмӑлрах. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Виктор Степанов.